may pa oras labod Kapampangan. May graduating inayan ki Giancarlo, nagpagtulak yan ng metong restaurant. Una nga nakasantig yan ng makapadurot niya sa imantalanong kung gawang kaya katamong kagalugan video. Iting kaya katamong ka doon dalan labinganam pamanyubok. Pag-umpisan ko na yan igmumunan dili, makainggit. Makainggit. Kagalugan niya, ito mas manayon na katulid din kayong Kapampangan. Sulat check in comment section. Yung kadwa, ibangon mo na kayan, matas na yung aldo, ibangon, kagalugan niya. At yung katulid na mas manayon din kayong Kapampangan. Matutugtan na lantang muna yung kulambu, yung kulambu, kagalugan niya. At yung katulid din yung mas manayon kayong Kapampangan. Dito kung itang pamiliwara, balo minangin lakmos magliyabing nga pika niya magliyab, tegalugan niya, at yung katulid na mas manayon niya kayong Kapampangan. Kauli mo kagad na kang mandilo, bakang nila kulisangan, kagad, tegalugan niya yung pangagamit na kyan. At yung katulid na mas manayon niya kayong Kapampangan. Yung kana, may nga manong mipahamak, tegalugan niya naman. Balo yung katulid na kayong Kapampangan. Sulat siya yung comment section, Dakala salamat kayong pag-aalaga mo kare nga na ako, yung pag-aalaga, tegalugan niya. Sulit siya yung katulid lang mas manayon kayong Kapampangan, kayong comment section, At yung taulin dili, patse makanya ng gawa na, mapugutan yung buntok yan, mapugutan, tegalugan niya. At yung mas manayon na katulid din kayong Kapampangan. Deta na mo, at baluin na, patse Kapampangan tamo, may pangapampangan tamo, tami pa nag-alog. Yung kaya katamong anak, yung kaya katamong apo, tala pa nagalugan. Dakala salamat, grid tamongan.